Halo teman-teman semua, welcome back in Indie Opini. Kali ini kita bakal ngobrolin musik. Dan pembahasan pada kali ini adalah tentang musisi-musisi Indonesia yang bicara soal politik dan membawa politik menjadi bagian dari karya mereka. Mari kita bahas. Selamat menyaksikan. Yang pertama adalah Bimo Setiawan atau yang lebih kita kenal dengan sebutan Bim Bim. Bim Bim adalah musisi yang di dalam karyanya kerap kali berbicara soal musik, terutama dulu di tahun awal-awal slang ya, di formasi 13, juga di formasi 14 dia kerap kali berbicara soal korupsi, kemudian bicara soal kemiskinan, bicara soal prostitusi, bicara soal narkoba dan lain macam sebagainya. Yang kedua adalah Ahmad Dhani. Mungkin di Dewa ia tidak bicara soal banyak politik, namun dia pernah membuat sebuah band bersama Pai, Bongki, Bimo, adalah band bernama Ahmad Band dengan album Ideologi Sikap Otak, dan di sana Dhani tumpahkan semua pembicaraan soal politik. Baik ia bicara soal korupsi, soal tren pemuda yang mabuk-mabukan, soal suara rakyat yang tidak didengar, semuanya ditumpahkan di dalam Ahmad Band. Yang ketiga, the one and only Iwan Fals. Tentu tidak kita ragukan bahwa musisi yang satu ini adalah orang yang cukup keras mengkritik pemerintahan Orde Baru. Ia bicara soal kemiskinan, ia bicara soal realita-realita di dalam kehidupan yang kemudian gerak-geriknya di masa Orde Baru kerap menjadi ancaman karena lirik-lirik lagu dari Iwan Fals kemudian menggugah dan mengguncang penguasa Orde Baru pada saat itu, Soeharto. Keempat, idola kita semua, Jering. Jering adalah leaders dari Superman is Dead, dan di dalam lagu-lagu Superman is Dead ia kerap bicara soal persatuan dan tema-tema Indonesia tentang perjuangan, tentang orang hilang. Dia mengambil tema Weji Tukul, kemudian mengambil Munir, kemudian mengambil Marsinah dan gerakan-gerakan kiri lainnya. So keren banget. 5. Robin Navikula. Siapa tidak kenal dengan vokalis ini, orang Bali. Namun tema-tema yang diangkat kerap kali bercerita soal hukum, soal korupsi. Kemudian akhir-akhir ini banyak bicara soal lingkungan hidup. Selamat mendengar. Dan rata-rata band Bali emang selalu bicara soal lingkungan hidup sih. 6. The one and only Khalil Mahmud. Beliau memang mendedikasikan hidupnya dan karya-karyanya untuk segala sesuatu yang sifatnya kemanusiaan, politik dan segala macam. Kita tahu bahwa kemudian Mata Najwa pun mengambil tema lagunya Khalil untuk dijadikan, atau lagunya Efek Rumah Kaca untuk dijadikan soundtrack bagi Mata Najwa. Khalil adalah salah satu tokoh musisi Indonesia yang kerap kali bicara politik di dalam seluruh aktivitasnya, baik di luar musisi dan segala macam. Khalil selalu berbicara, bahkan kerap kali kita lihat bahwa Efek Rumah Kaca menjadi pionir dari berbagai macam demo dan aksi-aksi yang terjadi di Indonesia. Iksan Skuter. Nah, musisi yang dari Malang ini kerap bicara soal politik, soal kebingungan, bicara tentang Kilri, bicara soal partai anjing dan segala macam. Anda bisa lihat di lagu-lagu Iksan selalu bertema ada unsur-unsur nasionalisme dan kritik-kritik sosial yang terjadi. Jason Ranti sudah tidak diragukan lagi bahwa ia kerap kali berbicara dengan sangat keras dan benar-benar lirik-liriknya sangat keras. Bicara soal politisasi agama, bicara soal kafir, bicara soal korupsi, bicara soal keterwakilan suara rakyat, dan banyak sekali hal-hal yang dibicarakan oleh Jason Ranti. Ia juga bicara soal kesetaraan gender, ia bicara soal banyak sekali kritik-kritik terhadap Habib Rizik tentang politisasi agama dan segala macam. Jason Ranti punya semuanya dengan sangat lengkap, panjang. Namun memang kerap dianggap musisi yang mabuk-mabukan. Oke. Hindia, salah satu band anak muda yang mengangkat tema-tema tentang anak muda, tentang kesendirian, tentang mencintai diri sendiri, tentang kritik terhadap pemerintah, tentang politisasi agama juga, tentang lingkungan dan banyak hal yang dibicarakan oleh Hindia. Dan yang terakhir adalah No Stress. No Stress adalah band akustik dari Bali yang kerap kali bicara soal lingkungan hidup. Liriknya sederhana namun menyelekit dan sangat-sangat apik. Teman-teman bisa lihat di YouTube. Ini adalah band yang cukup estetik ya.
Satu lagi band asal Jogja, ia kerap kali bicara soal politik dengan sangat keras. Namun lirik-liriknya asik. Dia adalah Festivalis, salah satu band yang cukup tersohor dan fenomenal di daerah istimewa Yogyakarta.